Halo gengs, gue Ocha. Jadi hari ini gue pengen ngomongin soal keyboard yang mungkin aja kalian bisa suka. Jadi kalau kalian suka sama Keychron K2, ini adalah versi lebih mantepnya lagi dan juga sedikit lebih murah. Oke, jadi ini adalah Rexus Daxa M84. Ini sebenarnya lumayan mirip sama mereka punya yang kemarin ini yang M71 itu, tapi ini yang layoutnya 84 keys. Jadi ada kita punya function button F1 sampai F12 dan juga ini yang shiftnya itu 1,75U. Jadi dia lebih pendek sedikit, which menurut gua sih proporsinya jadi lebih seimbang dibanding yang M71 kemarin. Kalau untuk segi spek sih ini sebenarnya nggak terlalu ada banyak banget yang baru, kayak Bluetooth 5.0 ada, terus RGB pasti ada, nggak mungkin nggak ada, terus bisa Mac dan juga Windows, terus ada USB-C, dan juga udah hot swap. Jadi ini spek yang bagus, tapi at the same time juga bukan something yang baru banget yang kita belum pernah lihat gitu. Dan gue juga jadinya ngerasa brand-brand kayak gini yang bikin mechanical keyboard tuh, mereka fokus banget ke fitur-fitur kayak gitu, karena gue rasa sih di zaman sekarang itu adalah kategori sebuah keyboard yang bagus, yang balance gitu. Which is bener juga, tapi at the end of the day itu balik lagi ke feeling ketik keyboardnya sendiri. Jadi untuk review kali ini gue nggak bakal ngomongin speknya banget, tapi gue bakal ngomongin dari sisi gimana feeling ketiknya dan juga dari sisi kalau misalkan ada orang-orang yang pengen upgrade atau modif keyboard ini. Oke, yang pertama ini frame-nya bisa dilepas. Nah, jadi bisa dilepas dan gua rasa ini mungkin bisa jadi lumayan seru nih untuk orang-orang yang mungkin pengen spray paint biar warnanya bisa beda-beda sesuai dengan mungkin dengan keycap mereka yang mereka bakal beli nanti. Dan juga gua tanya Rexus sih, mereka belum punya yang mungkin bahan aluminium ya biar kerasa lebih premium dan juga bisa bikin keyboardnya sedikit lebih berat, tapi mungkin aja bisa dibikin oleh third party gitu. Misalkan ada orang yang bisa bikin frame kayak gini terbuat dari aluminium biar bisa masuk ke dalam keyboard ini, mungkin aja bisa, why not kan? Dan juga karena ini bisa dibuka, ini bakal mempermudah kita untuk cabut switch yang agak di pojok itu, karena terkadang sih itu bikin jadi lumayan sempit ya, kita pullernya tuh nggak bisa masuk. Jadi nice aja. Ngomong-ngomong soal switch pullernya, ini kita dikasih dalam boxnya, tapi ini tipe yang agak kecil gitu dan menurut gue sih jadi malah susah cabutnya. Ini switch puller yang dapat dari Press Play Voyager 68 dan ini tuh jauh lebih enak untuk dipakai karena dia punya pembukaan tuh lebih luas. Sedangkan yang kita dapat dari Rexus tuh kita malah harus tarik dulu buka baru dia bisa masuk karena dia kekecilan. Ya, Rexus gue rasa mungkin kalian bisa ganti ke tipe yang kayak gini. Ini bakal lebih enak banget untuk orang-orang biar mereka nggak usah beli switch puller lagi. Untuk switchnya ada yang blue, brown, red, dan juga yellow. Dan untuk yang gue dapet sih, ini gue pilih yang yellow karena kebetulan banget gue lagi penasaran sama Keychron yellow. Menurut gue kalau kalian suka tipe linear dan biasanya kalian pakai yang red, boleh banget cobain yang yellow karena ini dia punya actuation force-nya tuh lebih berat sedikit banget di 50 gram, sedangkan yang red itu di 45 gram. Jadi untuk kalau kita pencet kayak gini tuh dia bakal agak sedikit lebih berat, kayak sedikit aja. Mungkin kalau kita nggak rasa-rasain itu nggak bakal kerasa, tapi kalau kita coba bedain gitu memang ada sedikit aja, sedikit. Tapi sedikit beratnya itu menurut gue sih lama-kelamaan lumayan noticeable ya, apalagi kalau kita pakai buat ketik lama. Dan buat gue sih ini jadinya lebih enak daripada si red. Dan kebetulan untuk switchnya ini gue udah loop satu persatu dan juga gue kasih film. Basically gue lakuin yang sama kayak video yang kemarin ini gue udah bikin soal modding keyboard. Jadi kalau kalian belum nonton, boleh nonton juga. Dan overall gue sih seneng banget sama hasil akhirnya. Kita bakal cek sound testnya kayak gimana.
Untuk proses modifnya juga lumayan straightforward, ada 6 screw di metal plate-nya biar kita bisa lepasin, dan juga PCB-nya dan metal plate-nya itu jadi satu dengan 5 screw yang kita harus cabut biar mereka bisa kepisah. Di dalam ada baterainya yang gue personally sih gue cabut karena gue nggak pakai fitur wireless, dan gue ganti sama Eva Foam. Dan ya, tiap kali gue ada free time, gue pelan-pelan cicil untuk ngeloop switch-nya kayak sambil nonton gitu. Jadi gue kayak memakan waktu sekitar 2 hari gitu untuk selesain modif keyboard ini, karena gue memang nggak buru-buru, gue pas ada free time aja. Dan ya, gue overall sangat happy dengan hasil akhirnya. Abis itu gue juga tambahin kabel baru yang gue bakal kasih linknya juga di bawah. Dan bada bing, bada boom, I think it's looking good. Kenapa gue ngomong suara kayak gini? I don't know. Hal lain yang gue suka sama keyboard ini juga ada 2 extra USB-A di depannya yang kita bisa pakai buat kayak colok mouse gitu. Kayak gue sekarang lagi pakai Logitech G Pro Superlight ini, dan dia punya dongle itu gue taruh di belakangnya sini, dan so far sih nggak ada koneksi yang aneh-aneh gitu, semuanya lancar. Karena dongle makin deket sama mouse-nya itu lebih bagus. So ya, jadi nice aja ada 2 extra USB di sini. Untuk kakinya sih kita nggak ada adjustment lagi, kita dapet kayak gini nih yang magnetik kecil-kecil gini, kayak yang M71 juga kemarin kayak gitu. Dan gua nggak tahu sih kalian kayak gimana ya, tapi gua sih bisa lihat ini hilang, apalagi gua nih orangnya ceroboh. Tapi ya nggak apa-apa lah. Gua rasa ini adalah keyboard yang bagus kok untuk orang casual gitu, yang tinggal beli langsung pakai nggak diapa-apain, dan juga untuk orang yang pengen modif dikit-dikit lah sama keyboard mereka. Menurut gua kalau kalian decide untuk beli keyboard ini, gua rasa sih kalian nggak bakal nyesel, apalagi kalau kalian suka sama layout si satu ini. Buat gua sih, gua tetap lebih suka layout yang 65% kayak si Voyager 68 kemarin. Ini gue udah ganti keynya pakai Tilios V2 dan sangat smooth. I'm loving it, udah di loop dan di film juga. Dan by the way, ini juga ada softwarenya yang kita bisa pakai untuk atur lightingnya dan juga kayak makro gitu, tapi kita harus download firmware update gitu, dan kita mesti update dulu baru kita download softwarenya, yang gua bakal kasih link lah biar kalian bisa lakuin itu kalau kalian mau. Kalau ini mau dibandingin sama Keychron K2, which is keyboard yang gua pakai sehari-hari dulu sebelum ini, gua rasa sih ini pilihan yang lebih baik. Gua suka ada 2 USB di bawah ini, dan juga harganya lumayan lebih murah lah. Jadi buat kalian sih yang gak mau terlalu keluar banyak untuk keyboard, ini adalah pilihan yang lebih baik. Ngomong-ngomong soal harganya, untuk pembelian dari 12 Maret sampai 19 Maret itu kalian bisa dapat free palm rest. Untuk sekarang sih gua nggak ada palm restnya, jadi gua nggak bisa kasih lihat. Tapi kalau kalian suka pakai gituan, ya lumayan lah dapat gratis. Limited time only, jadi ya buruan aja biar nggak kehabisan. Oke, gua rasa sih itu aja. Kalau kalian suka video ini, boleh kasih like dan juga subscribe. Thank you yang udah nonton. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.